Ali numbaara baake UDP forumo moolu bee, ka patiyo diŋo bee kontoŋ, meŋ be Gambia fo meŋ be diaspora. Aniŋ ka alifaalu bee kontoŋ, ɲiŋ temboo la i be Congress la Janjanbureh saatewo kono. N be foloo kaŋ, aduŋ n be ɲaaboori fee, nte faŋ kundiŋ ɲaaboota patiyo ɲiŋ fee, aniŋ patiyo ɲaatonko fee. Ala barka, patiyo ɲiŋ loota bataa le kono. A doota dewuŋ ne kono, aduŋ a loota koleyaa baa waatoo la, aduŋ a loota yeloo le kono. Kaatu waatoo, patiyo be loo la waatoo meŋ na, koleyaa le ye a kendi, moo maŋ soto meŋ be patiyo ɲiŋ ɲaatonkayaa la. Waatoo bee be silariŋ meŋ na, wo le mu saayaa ti. Ɲiŋ ɲaatonkoolu sonta ka patiyo taa ka n futandi bii to. Bii Congress be keeriŋ Makka. Bari n be meŋ fo la pati diŋo ne, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte ɲiŋ kolosi diyaamoolu n buka tara jee, aduŋ m maŋ time soto. Haa. Meŋ bi jee wo loŋ patiyo kono, democratic loŋ pati ti. Moo wo moo ye right soto le ye palaasoo ɲiniŋ. Ko doo bi jee wo ye right meŋ soto. Niŋ meŋ be meŋ kuŋ, a support. I ye a moyi. A support a ye jee soto, doo fanaŋ be meŋ kuŋ, a be a support la le puru a ye jee soto. Bari wo maŋ a niŋ na ko kaari maŋ ɲaŋ bo la jee. No. Diyaamoo doo bi jee, ali ka karoo naati moo la groupoo kono. Patiyo kono niŋ doo bi jee a meeta jee ɲaa wo ɲaandiŋ, doo le lafita doo fanaŋ na ka tambi wo la. Meŋ bi jee doo le fanaŋ lafita wo la. Doo maŋ bo jee, doo maŋ lafi a ye bo jee, doo lafita doo ye bo jee. Bari niŋ siloo sotota, tombondiroolu ɲanta ke la, moo kana diyaamoo naati moo la groupoo kono, ali taa delegates wolu yaa, ali ye a fo i ye nte lafita kaari, ali bee kampaaɲoo ke taa ye. Niŋ i ye meŋ tomboŋ ŋa buloo nooma. Bari diyaamoolu mennu ye a niŋ i naata moo la forumoo kono, nafaa te, ali kana i naati moo la groupoo kono. I ye a moyi. Democracy le mu. Meŋ be palaasoo ɲiniŋ na, meŋ mu fo a ye saritoolu bee timmandi le, wo le kummaata. Niŋ a timmata, bee right soto le ye palaasoo ɲiniŋ. A maŋ tiŋ ko moo maŋ ɲaŋ loo la moo fee, wante kaari meeta jee, wante kaari be a kata kaŋ, wo maŋ kummaayaa. Moolu lafita meŋ na, i be bula la a nooma le, niŋ a ye saritoo timmandi, i ye a fo a ye i fanaŋ ye jaŋ ɲiniŋ. Ite be meŋ nooma, ite fanaŋ ye wo support, bee ye a kata, niŋ meŋ tambita ŋa buloo nooma. Bari kaari meeta jee le, kaari be a kata kaŋ jee, kaari maŋ ɲaŋ, wo te kuma ti. Ite lafita a ye tu jee, doo lafita a ye bo jee, doo lafita a ye bo jee, doo lafita a ye tu jee. Wo le keta Congress naata. Puru patiyo diŋo si siloo soto ka a tomboŋ. Bari ite mu kiliŋ ne ti, ite ko wo te bo la jee. Doo mu kiliŋ ti, wo ko doo ye ke jee. Muŋ ne ɲanta ke la, wo loŋ delegate wolu le ka tombondiroo ke. Niŋ i be meŋ kuŋ, niŋ Congress siita a faasaa, i ye a tomboŋ. Moolu daa te diyaamu si a la. Mennu fanaŋ be meŋ londi kaŋ, niŋ Congress siita i ye a faasaa. Niŋ meŋ tomboŋta ŋa buloo nooma. Patiyo la palaasoo meŋ ti, bii nte si tara jee le, saama n te tara jee. Doo si tara jee bii, saama a te tara jee. I si tara noo dulaa doo to bii, i ye bo jee, saama i ye dulaa doo soto meŋ tambita wo doo la. Patiyo bi teŋ ne. Bari moo kuŋ mennu be moolu nooma, ali kana diyaamoo naati moolu la groupoo kono. Moolu maŋ lafi diyaamu kuwo, moolu be i la kontaani luŋ to. Nte ye wo soto n be meŋ fo la. Ɲiŋ ɲaatonko, ali niŋ ali jiibee example o, niŋ ali buka ɲoo saba palaasi kuu la de. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP-nkoolu. N be moo bee kontoŋ na bii dimaasoo somandaa la. N be a fo la ali ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu taala. N be n na patiyo alifaalu kontoŋ na, n si kontondiroo kumaasi. His Excellency Honorable Ousainou Darboe, People's President, the choice of the Gambian people, niŋ ŋa ate kontondiroo, ŋa UDP kelaa bee kontoŋ na aniŋ musukundaa. N be Ajiam Seka, Her Excellency Ajiam Seka, National President Ajiam Ndaw Yabo, n be i kontoŋ na, niŋ ŋa i kontoŋ doroŋ ŋa musukundaa niŋ kelaa bee kontoŋ ne. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Musa Sedi. N ko n si naa n si n kaŋo fayi moo la miŋ ye a loŋ ko, a naata, a fanaŋ ye a la yaamaroo niŋ a la supportoo dii n na pati diŋo la, patiyo la dinkendebaa miŋ be ko Momodou Sabally. Wo moo mu jumaa le ti? Wo le mu Bakso Jaiteh ti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ɲiŋ ne mu UDP ti. Bakso Jaiteh, yaamaroo ye a dadaa, ye a tiiɲaa. Bakso Jaiteh, hani i be feeyaa la, i si naafikiyaa suutee i la kuwo kono, i si kuruyaa suutee i la kuwo kono. I te UDP-nkoolu kiŋ na i ka i fee, i ka kaŋo miŋ fo Mandinka kaŋo loŋ, ŋa i la kumoo moyi le. Ntelu ŋa Momodou Sabally la kata kuwo loŋ ne, Momodou Sabally mu ɲontaŋo le ti. Karfa Sonko, ŋa a la kata kuwo loŋ ne, Karafa Sonko mu ɲontaŋo le ti. Ali be naafikiyaa miŋ na, ali ye naafikiyaa miŋ dundi Gambia bankoo kaŋ, ali te wo dundi noo la UDP kono. Bakso Jeete, ŋa muru i la kumoolu kaŋ. Waati sotota jaŋ, i ye Mamadu Sabali kajafi baake, bari Mamadu Sabali nene maŋ ite kajafi, Mamadu Sabali le foroyaata i ti. Mamadu Sabali, wo le ye ite kanu, ite ye feŋo le kanu. Bakso Jeete. I ko UDP ali ka ali moolu kundi. Ntelu maŋ wo loŋ faŋ. Puru ka a fo ko UDP buka moo kundi, ntelu maŋ wo loŋ. Ndeysaan, i ye Baaba la diyaamoo moyi le. A ko, hani moo-wo-moo dunta UDP saayiŋ saayiŋ ne, aniŋ minnu ye a form, i bee kaŋ. Bari alitelu taamanseeroo fintita alitelu la karoo la jaŋ ne. Yaya Jammeh le ka a fo ali ye, ali i laa, ali si i laa. Ali wuli, ali ye wuli. Fo biriŋ ali ye kodoo je, ali ye Yaya Jammeh jamfaa. Woto alitelu maŋ bankoo je. Niŋ m be banku dadaa kumoo fo la, Bakso Jeete, ali ali daa soroŋ, i niŋ Fabakary Tombong Jatta, i niŋ Rambo Jatta, ali ali daalu soroŋ. Niŋ m be banku dadaa kumoo fo la, Mamadu Sabali mu banku dadaalaa le ti. Mamadu Sabali naata dookuwolu la. Ntelu UDP diŋolu le Mamadu Sabali la quality loŋ ka tambi ite ti. Ite naafikiyaa dundi la ntelu la kafoo kono de. Anduŋ ntelu la kafoo, ntelu nene buka a fo moo ye ko ŋa n faŋ jamfandi moo la kafoo kono. N ka n faŋ jamfandi jumaa le la? Moo-wo-moo lafita duŋ na wo kafoo kono, ye a tara i ye kuruyaa ke, jikoo bee ye je ko UDP mansakundaa le mina, i si a je i la kuruyaa si maabo. UDP ka a fo i ye le hani, i bi taa la le i ye i faŋo seneyandi. UDP mu luwaa bankoo, luwaa patiyo le mu. UDP ye bankoo diŋolu horoma le. UDP be bankoo diŋolu le je. Bakso Jeete, niŋ m be banku dadaa kumoo fo la, bankoo la ɲaatotaa kumoo, Dukare, a ke Ala niŋ kiilaa ye, alitelu ye ali daa soroŋ. Ŋa a miira Adama Barrow le loota duniyaa Rahmaanoo bee ɲaatiliŋo la. A ko, naafikoolu le naata nte yaa puru n niŋ moolu ye kuntu. Wallahi, wallahi, ali ye baadiŋmaalu kuntundi, ali ye teeroolu kuntundi, ali ye kafuɲoomaalu kuntundi, niŋ ali maŋ tuubi Ala ma, Ala be miŋ laa la ali kaŋ, wallahi, billahi, ali be a je la ali ɲaa la le. I maŋ a je foloo, kuu maŋ ke foloo, ali ye halakoo kumaasi. Fabakary Tombong Jatta, a be ɲiŋ kuu diimaa bee kono, a daa be yooloo boŋ na, a ɲaa be jiyo bo la, niŋ i niŋ a siita ɲoo bala, ite faŋo ye a loŋ ne, ite Bakso Jeete. Niŋ foɲoo ka bo naŋ wo maafaŋo la, Fabakary Tombong Jatta la taroo ka ke le ko, i ka a muta tabaa sinandiŋo. Ite Bakso Jeete ye wo loŋ ne. Bakso Jeete, m be i niŋ baara la, baawo i ye ɲiŋ suutee ko UDP-nkoolu be Congressoo la. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. M be i tentu la wo kaŋ. Anduŋ, m be a fo la i ye ko, UDP maŋ ɲiŋ loŋ ko, ntelu te moo jiyaa la. UDP loŋ patiyo ti, miŋ ye diversity soto. Alitelu la patiyo, Yaya Jammeh le ka moo bee tomboŋ nuŋ, bii ali ye Yaya Jammeh jamfaa, feŋ te fo kodoo kaŋ, bari i maŋ a je ali be a kono. Ali ye a miira ko bii ali be diyaa le kono, bari ali ŋa taa. Naafikoo la dulaa mu kutimati le ti, so janniŋ wo be sii la, ali tuubi. Ali tuubi. Adama le ye a fo de, ntelu maŋ a fo. A ko, alitelu le naafikiyaa ka, ali ka a ye ko, bo ɲiŋ kafoo to, ntelu be laa la ite kaŋ ne. Baawo wo ye jamfaa tara wo to le. Wo ye jamfaa tara wo to le. Bari m si i tentu doroŋ, bari i la naafikiyaa, hani i be caahaanoo la, i ka naafikiyaa suutee i la kuwo kono le, i ɲanta faliŋ na le, dimbaayaa tiyo le mu i ti, i maŋ tara taa kaŋ dindiŋyaa kaŋ, i bi taa kaŋ keebaayaa le kaŋ. Keebaa duŋ ka a fo i ko i mu naafikoo ti, moolu ye wo suutee i la kuwo to, a ka jutuneyaa le sii la. Mamadou Sabally, ntelu la patiyo ye a loŋ ne, n suulata a la miŋ na. Anduŋ niŋ a diyaata Ala ye, ali be miŋ ɲinoo la jee, ali te wo je la. Ko i be fitina la le, walla i te soŋ na Mamadou Sabally ye ke ɲiŋ ti, ntelu la patiyo maŋ ke keetaa palaasi patii ti. Ntelu la patiyo i ka a ɲiniŋ ne, patii diŋolu ye a cika, i lafita a dii la miŋ na, i ye a dii wo la, niŋ i maŋ a dii doo la, wo le faŋo ka lafaa ɲiŋ kaŋ puru ka dookuwo ke kanunteeyaa kaŋ. Woto ali abaraka, m be ali tentu la, m be ali jayi la, n ko n si naa doroŋ puru ka Bakso Jeete la ɲiŋ kumakaŋo jaabi, Ntelu la patiyo maŋ ɲiŋ loŋ ka a fo ko n te moolu kundi la. Ntelu la patiyo maŋ ke benakini pati ti. Alitelu le ka i ɲuŋ janja, ali ka taa Kanilai ka n na bankoo la naafuloo bee tiɲaa. Alitelu le ka i ɲuŋ janja, ali niŋ musoolu be firiti farata la dulaalu bee to. Ŋa a bee kalamuta le. Bari bituŋ moo wo moo, wo te ntelu la haaji ti. N ko ali buka ɲapi wolu kaŋ. Ali niŋ i ka d'accord le. Bari n be miŋ fo la ali ye wo le mu ɲiŋ ti ko, tuuboo de waatoo le be a la. Ali si a kata ali ye tuubi. Ali abaraka, ali niŋ ali baadiŋmaalu Musa Sedi. UDP Youth Action, a moolu bee kontoŋ, n be moo be waatoo miŋ kono. N be n baadiŋmaa la audio lamoyi kaŋ, miŋ keta Kaanaaju ti. Alhamdulillah, n la diyaamoo ɲiŋ n ka a lamoyi le baake de fanaŋ. A maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti. Because a ka hakkili jamaa dii n na, a ka miiriloo fanaŋ dii n na, a ka n tinna fanaŋ, a ka n wakkilindi, n be feŋ feŋ kaŋ ŋa continue. Mashallah, kono abaraka baake wo la, n be moolu bee kontoŋ na. Modou Sabally la kuwo, a ye miŋ fo, a ye bundaa jamaa baa, a ye wo le soto. Modou Sabally la kuwo, a ye bundaa jamaa baa, a ye wo le soto. Wo ti ko, ate maŋ suula dewo la. Politikoo diyaamoo le ɲininkaa, aniŋ ka fintiŋ fintiŋ ka futa moolu ma, aniŋ ka futa community ma. Politikoo ye wo le ɲininkaa. Ka a jiibee ɲiŋ mu talibeelu ti, ɲiŋ mu mooroolu ti, ɲiŋ mu ustaasoolu ti, ɲiŋ mu tubaabu karandiŋolu ti, ɲiŋ mu ɲiŋ. Politikoo ye moo bee le ɲininkaa, i niŋ moolu bee le be interact la. Modou Sabally a ye wo quality soto baake bii, alhamdulillah. Palaasoo miŋ bulu, m maŋ a fo a maŋ a kata, a ye a kata jee baake, baake, baake. A ye a kata Karfa Sonko, a fanaŋ ye a kata, a ye a la katoo ke, a ɲanta miŋ ke la, a ye a ke. But ŋa kuu bula ɲoo ye fanaŋ important le. Haa, ŋa a bula ɲoo ye fanaŋ important le. Ate fanaŋ, Modou Sabally bii, ate fanaŋ ye taamoo miŋ ke, aniŋ Modou Sabally fanaŋ bii bankoo kaŋ, a niŋ moolu ye interaction miŋ ke bii, moolu ye lannoo miŋ ke a la. Ustaas laŋ na, majalis buŋolu la, tubaabu karandiŋo, a bee moo bee bii, alhamdulillah. Duŋ politikoo duŋ a wo le ɲininkaa. Nte ŋa a miira ka chance ɲiŋ dii ate fanaŋ na, ŋa a jiibee, wo fanaŋ kummaayaata le. A kummaayaata le de. Haa, kummaayaa baa, baa, baa te le. Kono Alamaa Ala ye n bendi sababoo fee, a ye n so sabarilaŋ jusoo la, a ye n so ŋaniyo la, a ye n so ŋa kuu tu ɲoo ye. Abaraka. Assalamu alaikum, UDP Youth Action Group. M be ali kontoŋ na, ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Yusufa Kanaji. A keta faamoo ti, bari a maŋ ke ɲinoo ti, lamoyiroo ka ke le. M be duwaa la moo bee kayiroo la. Siimaayaa baa aniŋ jaatakendeyaa aniŋ labanku ɲimmaa, Alamaa Ala ye wo dii m bee la. Yoo, m be ɲiŋ fondinkewo la audio lamoyi kaŋ ne. A la kumoolu kummaayaata, i sahaata fanaŋ. Ŋa a miira, Karfa Sonko wo le mu UDP la campaign manager ti. Bari n ka ɲiŋ fondinkewo meŋ na kumakaŋo lamoyi, a la idea ɲiŋ ye n konoo faa le. Because niŋ m be tooɲaa fo la ɲoo ye, falindiroo ɲanta ke la dulaa doolu to le. Gambia diŋo bee ɲanta wo loŋ na le. Modou Sabally mu fondinkewo le ti. Anduŋ Gambia bii fondinkewolu, wolu le ɲanta i daa bula la politikoo kono ka ɲiŋ bankoo bondi. Because alifaalu wolu ye i taa ke le, a tuta fondinkewolu le la. Anduŋ Modou Sabally mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ i be a fo la, i si a fo noo, multiculti moo le mu. Multiculti moo, niŋ n ko multiculti le mu, niŋ i be a kotoo fo la n na Mandinka kaŋo to, a be siyo bee le kono. So, woto kamma la fondinkewo ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, a kummaayaata baake le ka chance dii Modou Sabally la ka a ke campaign manager ti. Karfa Sonko ye siidulaa ɲiŋ, a ye a dii fondinkewo la. M maŋ a fo fondinkewolu si dulaa bee mara de, bari ɲiŋ dulaa siifaalu, daameŋ ye a loŋ ko, moolu mennu ye a loŋ ko fresh energy be i la. I si kuma noo fondinkewolu ye, i si kuma noo keebaalu ye. I si kuma noo hani imaamoolu faŋolu ye. Hani moolu mennu ye a loŋ ko n na moori karambuŋ kuwolu le mu i ti. Kaatu, niŋ a naata n na majilisoolu la karoo la, a si kumoo doo fo jee le, meŋ ye a loŋ ko a si wo doolu convince noo. So, niŋ a be wo ɲaama, fondinkewo la ɲiŋ na kumoo kummaayaata baake le. UDP koolu ɲanta koroosiroo ke la karoo la le.